بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الذي ظهر لكل شيء، أي تجلى لكل شيء حتى عرفه، ولذا كان ساجدا له ومسبحا بحمده، ولكن لا نفقه ذلك، فكل شيء عارف به على قدر تجليه له، وإن كان في الأشياء من لا يقدر الله حق قدره لنقص معرفته وقصورها لا لانتفاء أصلها. Bagaimana bisa terupa dan dibenarkan bahwa sesuatu menghalangi akan kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala? وهو الذي, padahal Allah, ظهر, menampaiakan banar dirinya, لكل شيء, bagi tiap-tiap sesuatu. Allah memperlihatakan akan dirinya. Allah menunjukakan, menampaiakan, menjohirakan akan dirinya lawan tiap-tiap sesuatu. أي تجلى لكل شيء. Tuhan itu kada bapilih. Sidin menampaiakan, menjohirakan bagi tiap-tiap sesuatu. Nyata banar, jelas banar. Kada bersembunyi sidin, batampai sidin. حتى عرفه, sehingga عرف, dengan mudah mengenal tiap-tiap sesuatu, hu, akan Allah Ta'ala. Jadi kadada alasan Tuhan itu kisah sidin tadinding, itu kadada. Karena sidin mudah aja untuk dikenal dan dilihati. Mudah. حتى عرفه. ولذا, dari karena itu, saking jelasnya Allah dan nyaman banar sebenarnya dilihati, karena adalah كل شيء ساجدا له. Mereka itu sujud kepada Allah. ومسبحا بحمده. Mereka itu sebenarnya selalu memahasucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tiap-tiap sesuatu itu seakan-akan bapender, seakan-akan bertasbih. Penderannya dan tasbihnya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu nampak jelas. Jadi misal bulan, jadi bulan itu cungul dan adanya itu seperti bapender, seperti ujarnya bulan, ni pang kisah Allah Ta'ala. Ni pang. Nah, kalimat ini pang kisah Allah Ta'ala nampak jelas, nyata, jar bulan nih. Nah, itu tasbihnya bulan. Memujinya bulan lawan Allah Ta'ala. Seakan-akan inya itu bapender dengan huruf dan suara. Ini pang Allah Ta'ala kisahnya. Karena ujar bulan, di diri unda ini kisah Allah tuh jelas. Dan kisah diri unda kadada kisah. Di dalam diri unda ini siaran langsung tentang Allah Ta'ala. Jadinya bapender, nang kawa mendangari dan memahami bahasanya itu orang nang ma'rifat. وإن من كل شيء إلا يسبح بحمده. Tiap-tiap sesuatu itu mereka memuji lawan Allah Ta'ala. Apa pujian mereka? Mereka itu memadahakan ini pang nah kisah Allah Ta'ala. Jadi berita tentang kisah Allah Ta'ala tuh nyaring disuarakan oleh mereka. Jelas dan nyaring disuarakan oleh mereka. Nah, kita yang Paham dan mengerti, mendengar dengan pemahaman itu. Jadi paham tadi seperti mendengar dan mengerti. Nah, jadi kadada dinding. Jadi malah semakin beparak lawan bulan, semakin nyarak suara tu terdengar, semakin jelas bahwa ini pang kisah Allah Ta'ala nyata banar, nampak banar kisah Allah Ta'ala. Jadi urang nang kawa bejalan di atas banyu tuh, tu sama memadahkan nampak banar kisah Allah Ta'ala. Matahari terbit di timur nih, munculnya matahari tu jakanya bisa bepender, nah nampak banar kisah Allah Ta'ala. Lalu kena siang di atas, maghrib kena di barat, bekisah tarus tuh. Nah, jadi mun si matahari ni bekisah, datang di mana matahari mendinding? Maka si matahari menyiarakan tarus, memberitaakan tarus, maka kada pakai sponsor. Berita ning itu tarus nang disampaiakan tuh. Nah, karena kisahnya itu terus. Lalu pang tadi hatta arafahu. Mudah banar mengenal Allah, nyaman banar mengenal Allah. Kada ngalih. Walakin la nafqahu dzalika, tapi kita kada kawa langsung paham akan sujud dan bertasbihnya tiap-tiap sesuatu, kecuali belajar tauhid sifat 20. Nah, hanyar model mendengar tasbihnya alam semesta. Bahkan kadang-kadang ada yang dibukakan hijab dasar membaca tasbih. Ada yang dibukakan hijab malah ada nang basalawat benda tu. Itu semua adalah anu kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mereka-mereka, benda-benda ini seperti orang baakal, seperti. Nah, oleh karena itu pohon bisa berjalan tanpa batis mendatangi Rasulullah yang sedang qada hajat. Ya kah? Kaya model baakal kaytu nah. Sut. Awan kaya baakal. Di mana Nabi berjalan, di situ inya menaungi. Batu langsung berubah nang kaya hambal nang empuk. Nah, itu kan benda. Nah, justru itu semua benda itu adalah umat bagi Rasulullah. Karena Nabi Sayyidul Anbiya wal Mursalin wal Khalqi ajma'in. Nabi itu sayyidnya, pemimpinnya para nabi, pemimpinnya para rasul, dan pemimpin seluruh makhluk yang ada. Cuma irsal, diutusnya Nabi kepada tsaqalain, jin dan manusia, litaklif. Ada perintah, menyuruh, melarang. Adapun kepada alam semesta, litasyrik. Artinya, sidin ini orang hebat. Kehebatan sidin, semua benda di bawah sidin. Beliau Sayyidul Anbiya wal Mursalin wal Khalqi ajma'in. Ketika Nabi dan para sahabat naik ke gunung apa, Uhud, ya lah. Lalu ada sedikit beguyang Gunung Uhud. Bepender Sayyidina Utsman, "Hai Gunung Uhud, jangan coba-coba begarak. Ini di atas nyawa ini siapa?" Nah, di atas nyawa siapa? Ada Nabi, ada Abu Bakar Siddiq, ada sahabat-sahabat Nabi nang lain. Tenang. Dicatuk sidin lawan batis, dihantak sidin. "Eh, Uhud, jangan tapi begarak. Ini di atas nyawa ini Nabi." Tunduk inya karena sadar ini Sayyidul Khalqi ajma'in. Burak, binatang kala, menghormatnya lawan Nabi. Paham kah? Nah, sampai merindukan sebelum Nabi ada. Yang bertulis di dahi mereka Muhammad, seikung burak. Tapi semua tahu, cuma bab cinta seikung nang merasakan. Sampai pas hatan disuruh Isra Mi'raj, uma himungnya. Tahu inya. Nah, kalau semua binatang itu tahu dengan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, berarti pas saja beliau Sayyidul Khalqi ajma'in. Ya. Binatang buas di zaman masa mudanya beliau kada wani mahantup. Mbah dibisiki sidin jauh. Sejarah kalo. Serigala handak mahantup kambing nang digaduh sidin. Jadi bahabar ai urang tu nah lawan Halimatus Sa'diyah, anu Muhammad tuh didatangi serigala, lakasi nyawa datangi ke sana. Kena tinggal mayatnya aja lagi. Halimatus Sa'diyah gugup jua karena bilanya mati anu Nabi Muhammad nih, anu kayapa pertanggungjawabannya lawan paman, lawan mama, lawan segala-galanya. Sakalinya santai sidin menggaduh kambing, dibisiki sidinnya serigala tuh. Bacaannya tah ada nang maulah serigala bejauh. Anu ujar sidin nah bacaannya nah. Bejauh nyawa itu ja. Nah, paham inya. Paham. Ini Sayyidul Khalqi yang ngomong. Karena ini pemimpin, ketua. Nah, bejauh ai. Kalonya handak ka kebun binatang, cucubaan ai. Pendar tah. Jauh nyawa, tagum rungkaunya. Nyawa nang bejauh jinya. Nabi Sulaiman paham bahasa samut, kada mungkin Nabi kita kada paham bahasa binatang. Itu logika sudah. Berarti beliau bukan Sayyidul Anbiya wal Mursalin aja, beliau Sayyidul Khalqi ajma'in. Samut Nabi Sulaiman tu kan bapender, ya kalo? Eh, lakasi masukan, masukan. Ayo, jangan tapi di luaran, bakeliaran. Tuh, tentara Sulaiman, lawan Sulaimannya lewat. Inya katahu kesah, mana melihat lawan bubuhan kita. Kasih. Senyum Nabi Sulaiman karena sidin paham dan bersyukur kepada Allah, bahasa samut paham. Ayo kan, selihai-lihai guru kursus kada kawa mengkursuskan bahasa samut. Ya. Ayo kursus bahasa samut di mana ada? Di hadapan dosen mana nang kawa? Hebatnya samut, setinggi apa aja tingkat andaki ja gula. Langsungnya datangan. WA-nya tuh kuat banar. Allah, Allah lah. Udah gagampangan, masing-masing ada kelebihan dah. Nah. Serigala nang dikiau oleh Nabi siapa? Abah Nabi Yusuf nih. Nabi Ayub lah. Hah? Nabi Yakub. Nah, ya kah? Bujur kah? Kada bujur jua kah? Dikiau sidin, disidang sidin seluruh serigala, mereka berucap, "Kami haram mengikut darah daging para nabi." Bepandir. Paham jua sidin lawan bahasa serigala. Di mana kursusnya, jar? Ini urusan Allah. Hah? Bahkan para wali itu kadang-kadang bisa. Model pengaduan-pengaduan nang kumbang datang kehilangan anak, melapor lawan wali. Ayo. Kada gagampangan, jadi jar sidin hadangi di sini, carii di situ, nah anaknya ada aja di situ. Makasih, jarnya. Nah, buliknya. Tapi kita la nafqahu. Kita bingung. Pander apa sidinnya? Syekh Abdul Qadir Jilani, ya lah, gugur ular, bapandiran sidin lawan ular. Murid bakambukahan berataan, bujur jua ular. Jakanya duit nang gugur, berabut. Ni ular gonol gugur. Ya. Jadi sampai ular tu beucap, "Hebat pian nih Syekh Abdul Qadir Jilani, berapa tuan guru sudah ulun kajuti bukah berataan." Ulun kajuti nih bukah berataan, pian nih santai. Nah, jadi jar ular, "Kenapa jadi pian kada takutan lawan ulun?" Jar sidin, "Ikam nih anak ular." Anak. Karena segono-gono ular ya napa? Ya anak jua. Nah, bapandir lawan ular, babila kursus bahasa ular. Syekh Abdul Qadir Jilani. Kita kada tahu pang lah. Kada usah ngalih nang di antara nang nyaman-nyaman aja tuh. Tuhan kadang-kadang modelnya membukaakan hijab sedikit tah. Burung tiung lah. Kawa dipandiri. Nah. Tuh sikit tuh batajalli tuh. Sikit. Nah. Kada gampangan. Urangnya kadada. Iya. Urangnya kadada. Ya. Kasihan tukang minta-minta, guru ai. Minta sumbangan nih. Assalamualaikum, assalamualaikum. Urangnya kadada. Bulik nang minta sumbangan, kada tahu lagi, dikira manusia nang menyahut, kayaknya tiong di atas. Nah. Iya, tiong bisanya bapender. Ini tiong nang dibari Tuhan kelebihan, anu, inya nang terpaksa belajar bahasa manusia. Terpaksa kasihan belajar bahasa manusia, tapi paham. Itu semua adalah kisah Allah yang kuasa. Kita kada meragukan. Yakin. Nah, fakullu syai'in arifun bihi. Sebenarnya tiap-tiap sesuatu itu kenal akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala qadri tajallihi lahu. Cuma sekadar betampainya Tuhan lawan inya. Ya kah? Ada nang betampai sederhana, pinandu jua. Pinandu. Ada yang betampai lebih, bisa adat, bisa karomat, bisa mukjizat. Itu masing-masing level tah nang Tuhan betampai tah. Wa in kana fil asya man la yuqaddirullaha haqqa qadrih. Sekalipun pada semua sesuatu itu memang orang ada seseorang yang tidak ditakdirkan Allah mampu mengenal Allah sekenal-kenalnya. Kenapa? Linaqsi ma'rifatihi. Karena inya kurang mengenal Allah, wa qusuriha, dan handap sedikit ma'rifatnya. La lintifai asliha, bukan kada kenal lalu, cuma sedikit kenal. Sedikit bahasa Banjarnya mungkin kayak ini nah. Setiap kejadian pasti ada pelaku. Itu seberataan kaidah, si bungul, si kafir, si mukmin itu wa ba'da fi'lin fa'ilun. Cuma ada yang besar makrifatnya, ada yang bebayanya, ada yang kecil banar. Cuma yakin imbahnya sebuah kejadian pasti ada pelaku. Makrifat. Nah, jadi mudah-mudahan kita nang apalagi umur sudah parak anu mati nih, anu mudahan nih ada waktu kayak itu nah, nukar tasbih ya kalo, Quran, anu salawat ya kah. Jadi almarhum guru itu alhamdulillah memberikan warisan yang terbaik buat hidup kita. Ya kalo, pertama Quran tertulis di dalam kitab kullu kalamillah. Kullu, semua ayat-ayat atau firman Allah atau semua kitab yang diturunkan Allah itu isinya hanya satu, bahwa akhirat lebih bagus daripada dunia. Isinya kada keluar dari satu kata, satu nasihat, akhirat lebih bagus daripada dunia. Jadi orang nang membaca Quran itu seperti meingatakan akhirat lebih bagus dari dunia. Itu aja isinya. Biar ja kada tahu nang perincian arti itu. Wadduha apa artinya, wallaili idza saja apa, kada perlu tahu. Nang penting isinya Quran ini penasehat yang bicara. Isi nasihatnya akhirat lebih bagus dari dunia. Jelas lebih bagus daripada dunia, nyata ai. Di dunia sini papuyu bacari dulu, tu gin bapanas. Ya kalo, maunjun, wayah-wayah loco jua. Mbah disisit, jaka pang papuyu nang taangkat kutang. Asa malawan sudah. Kutangnya baumat. Sangkut, kira iwak sudah menjuhut. Kada tahu nang kutang. Batulisan nah pulang. Warisan nini datu jar. Ayo, di akhirat begeretek aja papuyu mencungul. Nah, di dunia sini disanga dulu, di sana kada besesangaan. Di dunia sini bisa ketulangan, senyaman-nyaman papuyu dapatnya tulang berikit sebuting. Ah, selamat am sudah. Paksa mencari anu urang nang lahir burit bedahulu keluar. Paksa mencari, adakah jar sini di kampung nang lahir sungsang. Nah, ada aja si anu tuh, culup tangannya, minum langsung bukah. Tulang kada wani menghadapi nang urang burit bedahulu keluar nih. Kada wani. Inya itu saking dihargai Allah, inya keluar masih dalam menghormati hati yang berzikir. Karena kekanak itu selalu mendengarkan zikirnya hati di dalam rahim ibunya. Inya bundur mintu nah, bagus beadab, bulik bundur. Jadi dihargai Tuhan, culup tangan, bahkan kadang-kadang biar sambat ngarannya aja tulang bukah. Ayo. Jadi bagus saja lahir tuh burit bedahulu. Ya bidan tah, mbah melihat burit bedahulu cukup tai bakacut. Melihat asa kepala, batuh nang umanya. Sabar jar bidan, kada papa, ini kaitu pang urang melahirakan sakit, bulu unda nyujut, jarnya nang melahirakan, kada burit kada nang diano, nyawa tejuhut bulu. Nah, jadi pang urang betianan, urang hendak melahirakan telah anu dikarik dulu, jangan pina nang belumut. Kalau pina tejuhut bidan timbul, aduh ya, sabar jar bidan, kaitu pang urang melahirakan. Tahu ya unda, ngaran melahirakan sakit ini masalahnya nih nah. Barubut. Ya Allah, ya Rahman. Nah, iyalah Quran ta. Jadi bagus akhirat daripada dunia. Nah, penasehat nang kedua siapa? Mati. Mati itu sama memadahakan kaya apa aja nyawa mencintai kenyamanan di sini, pasti terpisah, ujar mati. Nang memisah tu unda kena mati. Jadi nyawa aja nang kancang hendak kada tapisah lawan kenyamanan dunia, kenyamanan dunia kada peduli lawan hati nyawa. Jadi nyawa tu cinta betepuk sebelah batis. Nyawa aja nang karas indah tapisah lawan kenyamanan dunia, kenyamanan dunia tapisah lawan nyawa. Jadi mun handak nyawa mencintai dan arti cinta kada handak tapisah, labuhakan cinta ka akhirat, pasti kada tapisah lawan kenyamanan. Nah, jadi mati lawan Quran tu menasehati, isi nasehatnya sama, akhirat lebih bagus daripada dunia. Satu, kan? Abah guru mewariskan Al-Quran tah. Jadi setiap kali orang baca Quran, ingat, unda handak nyaman akhirat, kada handak nyaman dunia. Biar aja baca selambar kah, dua lambar kah, tiga lambar kah, terserah aja, yang penting pemahamannya itu. Nang kedua, salawat. Salawat tuh sakali baca menutupi seumur hidup dosa. Sakali ja baca, apalagi racap. Nah, itu nang urang yang bahapal. Bahapal maca salawat, bahapal tuh pang. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Makanannya sako karih nih. Anu baunya keciuman. Ini bahapal hati. Itu dapat kayak itu padilat. Ayo. Kada nang khusyuk bujur toh, kada nang fokus bujur. Jadi diwarisakan sidin apa? Quran, salawat, tasbih. Nah, tasbih itu dipingkuti aja mintakan ampun. Ini tiga, duduk lawan orang saleh, teberubut dosa. Pokok bekumpulan lawan orang saleh tah, tekerubut dosa. Membaca kitab kah, mutalaah kah, isukan tu mutalaah lawan pengarang kitab nih. Hah? Anu, tuntung mutalaah teh teberubut dosa. Kedua, minum kopi. Kopi nang sadang panasnya tah. Itu hatan bekukus panas itu jar, anu minum, selama masih rasa kopi itu di tenggorokan terasa, selama itu malaikat mintakan ampun. lawan tasbih. Nabi nang ngomong. Jadi tasbih tu ingkuti ja, biar kada sing sembahyangan. Loco ngarannya. Nah, jelas tak? Apalagi sudah warisan nang dijulung sidin lawan kita. Nah, ya. Ini tadi kembali kepada Sayyidul Anbiya wal Mursalin lawan Sayyidul Khalqi Ajma'in. Seberataan itu punya pengetahuan, punya perasaan. Cangkir ninya tahu. Kita banar ya kada paham lawan diri cangkir. Mereka sepertinya punya kehidupan. Oh, pohon aja bagarak, batu bisa menerima, awan aja no mairingi lawan Rasulullah. Ayo, angin aja tunduk lawan Nabi Sulaiman. Hah? Kada gagampangan. Jin kadada nang waninya lawan Nabi Sulaiman. Karena sidin bisi utas. Utas Nabi Sulaiman tuh. Cuma di mana kandak kau ini kada tahu. Jaka ada larang banar tuh sapa. Nah. Jadi kadada halangan. Jadi tinggal mbah membaca Quran, membaca salawat, tasbih di tangan, baca apa kah, baca. Tinggal sebutingnya mudahan ada waktu, artinya Allah ini sudah nyata, nah, jelas banar kisahnya nyata, ceritranya nyata. Apa tugas? Memuji ai lagi, puji. Sanjung, kagumi, itu aja lagi. Ya kan? Itu aja lagi. Pamantangan sebuting. Apabila terlanggar pamantang, tertutup kayaknya segala-galanya. Apa? Jangan ketuju membuka aib orang. Bahkan orang-orang saleh bila membuka aib, wirid aja kada kawa tabaca. Anu, apa? Radio jadi hang. Sinyal hilang. Nah, jadi kada usah menggaduhi dan merendahkan aib makhluk. Terus kayak apa caranya? Ya alhamdulillah sudah, kitalah yang punya aib, kita yang punya kesalahan, lalu memintakan ampun kepada Allah. Itu aja amalakan. Nah, berharap hati ini lalu bersih. Puji aja terus Tuhan, puji aja. Musim panas puji Tuhan, musim dingin puji Tuhan, musim wadam. Artinya panas kada, hujan kada, wadam lah. Puji jua Allah Ta'ala. Bingung. Anu, bubuhan ahli cuaca aja harusnya musim panas, musim hujan. Aturannya musim hujan, musim panas. Ya bingung, jangan bingung. Tuhan Maha Kuasa habis ai. Aturan musim betanam tergeser, dapatnya perubahan anu apa ngar keadaan. Aturannya betanam sudah jar bulan nang ini, tapi hari panas tarus, kadada hujan-hujannya. Nah, kena ada hujan tarus. Nah, kada kawa batanam lalu aja. Jadi gerunum aja. Nah, urang nang panggerunuman ini urang nang tadinding. Itu aja. Mudahan kita jangan panggerunuman, jangan, santai aja lah. Apalagi parak mati ini sudah. Urang panggerunuman tu urang maranyau, urang maranyau tu berarti garing. Garing tu tabagus sedikit kata-kata, mun maranyau tu karasukan ni nang ngalih. Bangat pada garing karasukan. Nah, panas pulang. Nah, hujan pulang. Nah, asap pulang. Nah, nah. Jadi jenang kawan, kada usah, beranai aja. Nyaman ai nyawa. Urang ni menyuruh belajar mengerti, ara tutuinya jua. Bujur jua pang lah, Tuhan ja sambatnya apalagi nang ini. Tuhan jadi mamainya apalagi nang ini aja. Padahal urang ni bagus aja, sudah belajar mengerti, pasti ada hikmatnya. Nyaman ai nyawa. Nyawa, nyawa. Unda ni menyandang, nyawa memandang. Seandainya nyawa jadi unda, apa jua? Bemamai pulang. Ya Allah. Jaka kada ingat mati tuh. Ya Allah. Talawani lawan bubuhan nang ini nih. Tapi sabar, burut dada. Ya nang susu berut sebelah tuh. Kalancakan maurut dada. Kan dimapa lagi? Masya Allah, Tuhan tuh sebenarnya minta dimengerti. Karena Tuhan telah menjadikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ay liya'rifun. Aku jadikan jin dan segala apapun kejadian yang berhubungan dengannya, aku jadikan manusia dan apapun yang berhubungan, mau benda, mau apa, pokoknya nang berataan deh. Liya'budun. Ujar Tuhan, unda menyuruh lawan bubuhan nyawa mengerti lawan unda. Sampai Tuhan mengkat, la yus'alu amma yaf'alu. Nyawa kada perlu tahu alasan kenapa unda kaya ini. Kada perlu nyawa tahu, cukup dengan mengerti. Titik. Artinya mengerti, pikiran positif. Itu aja jar Tuhan. Ini pasti Tuhan punya alasan. Alasan Tuhan ini pasti baik. Walaupun unda kada tahu apa alasannya, pasti baik. Nah, jar Tuhan, tu nang unda katuju lawan nyawa. Nyawa jua nang tenang jar Tuhan ini kada. Kenapa yo Tuhan kaya ini yo? Bingung dan aja. Nang bingung siapa? Nyawa kalo. Nah, maka bila bingung kan gin bingung. Urang bingung tu kurang labih basapupu sakali lawan bungul. Bingung lawan bungul tu bilang miripan aja. Jadi jangan bungul, jangan bingung. Pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. La yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditanya alasannya, jangan. Hah? Barang siapa berpikiran selalu, ini pasti Tuhan punya alasan. Alasannya pasti bagus. Pasti Tuhan punya alasan. Alasannya pasti bagus. Diamalakannya itu setiap kali menghadapi kejadian akan dibukakan hatinya sirrul qadar. Rahasia takdir. Dan inya itu seperti sudah memahami rahasia takdir. Kenapa? Mengerti. Nang kaya pinandu, nang kaya paham lawan gawian Tuhan ini rahasianya ini, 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 nang kaya. Oleh karena itu, husnudzan itu mempercepat jalan pintas sampai dan mengerti kepada Allah. Paling cepat jalan, paling ringkas jalan, husnudzan. Nang kaya tahu sirrul qadar. Rahasia takdir tu nang kaya dapatnya. Kenapa? Ujarnya pasti ada alasan. Nang sugih lahir kada operasi. Tukang beca melahirakan bininya operasi. Kenapa aja Tuhan tuh kaya itu aja? Aturannya tepaling. Mun unda jadi Tuhannya, han. Yalah, nang sugih nih nang operasi, nang miskin nih normal biasa. Yalah. Tuhan punya alasan ada tuh. Siapa tahu nih tabusan anaknya jadi wali. Kada tahu kita. Inya diangkat jadi wali, tabusannya harus bekorban duit. Kada tahu kita. Pokoknya ada tuh rahasianya, mintu aja tuh. Bingung jua unda jar. Jadi jar nang kawan kada usah bingung. Unda aja bingung jua jar nang kawan. Nyawa bingung pulang, dua kali bingung ya bebungulan kita berdua nih. Kalau udah santai aja. Apalagi kena hidup di akhir zaman, banyak sesuatu nang sampai orang paling pintar pun kada kawa menemukan jawaban. Ayo, hairan. Mereka bingung, mereka kada kawa menemukan jawaban. Jadi mudah-mudahan belatih, belatih, belatih aja belatih. Mudahan nang hadir ini ya Allah kita. Mudahan, mudahan. Jadi puji ja Allah Ta'ala tuh. Kada tersalah pang, sidin itu sudah betampai napa lagi. Kaifa pulang yatasawwaru an yahjubahu syai'un, bagaimana dibenarkan mendinding kawa akan kesah Allah oleh sesuatu, kada dibenarkan. Wa huwa dhahir qabla wujudi kulli syai'in, padahal Allah itu sudah nyata sebelum segala sesuatu itu nyata. Belain banar. Belain. Jelas belain. Allah berdiri sendiri, nang lain berdiri dengan Allah. Datang di mana nang lain mendinding Allah? Jaka kada Allah, kadada nang lain nih. Aturannya bila melihat nang lain langsung ingat lawan Allah. Karena nang lain begantung lawan Allah. Karena apa begantung? Ai, Allah terdahulu ada. Nah, mudahanlah. Ya Allah, jadi jangan tapi nang anu baca Quran kah di rumah nah. Isinya apa guru jar? Isinya Quran tuh bacaan. Ya Allah, I love you. Isi Quran apa guru jar? Tulisan. Baca. Mbah artinya napa guru jar? Nah, kada usah belajar bahasa Arab. Artinya Quran tuh menyuruh jangan cintai dunia, cintailah akhirat. Itu isinya. Sama lawan mati. Lapah-lapah baca Quran mangasidah. Parut bini jadi terbang. Ya Allah, ya Thaibah, ya Thaibah. Ada nang bini jua. Oh. يا ذوي العيان اشتقنا لك. Tang, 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 tang. Ranai mandi wajib. Nah. Allah. Kadada yang harus disedihkan tuh kadada. Apa nang disedihkan? Tuhan selalu dekat dengan kita. Ceritanya nampak di layar kaca. Beritanya pun jelas disampaikan. Hiburan selalu ada. Kadada bab untuk pusang dan sakit hati. Allah nampak di layar kaca. Ceritanya pun kada pernah terdinding. Siarannya pun setiap waktu dan saat. Pemberitaannya pun jelas dan nyata. Apa yang menyebabkan kita terdinding melihat layar kaca? Apa yang menyebabkan kita kada ingat ketika melihat layar kaca tentang kisah Allah? Alam semesta seperti layar kaca. Di dalamnya ada sebuah film siaran langsung tentang Allah Ta'ala. Sudah. Mudahan tinggal, Masya Allah, Allahu Akbar. Kayak itu aja lagi. Ya nang saking kadang-kadang, saking anunya Allah, dinya, Allah, dinya. Nah, jadi jana kawan orang gila hanyar. Biar ja. Hatta yaqulu majnun. Berzikirlah kamu kepada Allah sampai kekawanan orang lain, maksudnya munafik, maksudnya orang kafir, mereka menyebut kau orang gila. Kalau orang paham, oh kagum, sidin asik banar lawan Allah Ta'ala. Allah, Allah, Masya Allah. Dibiasakan jua bila takajut, Allah, bilanya takipik, Allah. Ih botak, ih bungul, ih tambuk, jar nanya ada jua nang tabiasa kaya itu. Ih Jibril, ih Mikail, ih Israfil, ya tabagus jua sedikit. Ini menyambat ampun laki, ya apa-apa. Ya. Litahaqquqi hadzal ismi lahu azalan wa abadan. Karena Zahir itu nama Tuhan dari 99 nama. Bujur kah? Nah, sudah Allah tahakkuk, benar, nyata, bujuran beisi hadzal ismi. Ngaran Zahir tu sudah tahakkuk, bujuran sudah beisi. Babila? Azalan wa abadan, selama-lamanya. Jadi fadzuhuruhu ta'ala dzatiyatun, dzatiyun lahu ghairu muktasabin wala mustafadin wala ma'lulin. Berarti Allah itu zahir, dzatiyun, asli, kadada bagantung lawan siapa-siapa. Arti dzatiyun ghairu muktasabin, bukan diulah, wala mustafadin, bukan digantung dengan yang lain, wala ma'lulin, bukan dikarenakan dengan yang lain. Adanya dengan dirinya sendiri. Dzati yang disebut dalam sifat 20, qiyamuhu ta'ala binafsih. Apalagi sudah. Kalau inya johir bebujuran dan azalan wa abadan. Sedangkan wa zuhurul akwani, Adanya alam semesta nasyi'un itu jadi cungul, jadi timbul min tajallihi, karena Tuhan meadaakan buat mengesahkan dirinya. Jadi Tuhan meolah pelem di alam semesta ini, itu pelem adalah kisah tentang dirinya. Jadi semua ini peran aja. Kadada peran itu menunjukkan kisah ke peran. Peran itu menunjukkan kisah kepada yang dikesahakan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lah? Peran Kalijaga bukan mengesahakan nang artisnya nih, kada, mengesahkan Kalijaganya. Peran Wali Songo Sunan Ampel, siapa perannya? Misalnya Ateng. Jadi siapa? Sunan Kali. Kadada kisah Ateng di film nih, nang ada kisah Sunan Am, misalnya. Nih guru Jauhari misalnya jadi artis memerankan Sunan Bonang. Nah, kadada di dalam layar itu kisah guru Jauhari, kadada. Yang ada kisah Sunan diperankan oleh sidin. Jadi kisah sidin tuh kadida. Kadida. Nang ada kisah Sunan Bonang. Jadi kita gin menonton ke bioskop tuh judulnya film tuh sudah adalah judul kisah guru Jauhari. Kada. Nang ada Sunan Bonang. Nah, itu lah. Oh, lalu lagi mau asik terbawa arus ke kisah Sunan Bonang aja, walaupun artisnya kita kenal, ah ini sidin nang maajar di Mursyidul Amin tuh, jar nah. Tuh misal tah, ya lah, tapi kan ini batu loncatan. Dah ini nang anum-anuman nih jua, mun sudah pinandu lawan Tuhan, nah iya am sudah baikam. Maling tuh naik ke rumah, jikirakan pinandu, bukah maling. Maling tuh naik ke rumah lo, bangun lo, pinandu, pinandu tuh bukah amnya. Bepikir maling handak melawan pinandu. Ya maling nih kada kawa dilawan. Tuan rumah pinandu. Mbah. Insya Allah lah. Kan jadi cumalah sebuting dulu kita ini bisi penyakit, penyakit nang mungkin kebungulan kita, kejahilan kita, kita handak timbul itu pang. Kita nih nah. Jadi imbah jadi tuan guru mau rasa kaya apakah model harat, maka tababarung pulang bila berdoa kabul. Ii jua ada orang kehilangan sepeda, anu hadang ja sidin, wailah datang telepon, sudah dapat bahai sepedanya, ngo lalu aja tuh hanyar aja tahu aja. Wah, ini nih, ini rasa ini nah muncul aturannya kita kada boleh umpat. Kita nih peran Sunan Bonang, jadi kada usah ngisahkan diri kita. Ini kisah Sunan Bonang, jadi malah kita nang jadi artis pun kagum dengan Sunan Bonangnya, bukan kagum dengan dirinya. Nah, kayak itu. Bahkan kita harus menirukan gaya Sunan Bonang. Nah, maulah Sunan Bonang dalam artis tuh anu betopi pramuka. Ada mau. Bebulang. Begamis Sunan Bonang. Anak Sunan Ampel. Nah, kata ulama, man zara Jawi walam yazur Tuban, faka'annama zaral Madinah walam yazurin Nabi. Nah, datang. Insyaallah. Barang siapa ke Surabaya, kada lapor lawan ampun wilayah, siapa? Ibrahim Makhdum, Sunan Bonang. Paling kada SMS barang. Wa ila hadratin Nabi ila, nah, Sunan Bonang, Al-Fatihah. Ada jua SMS masuk. Kada kawa ziarah nih. Siapa baelang ke Surabaya, kada tatahu lawan Tuban, seperti hidup di Madinah, kada pernah baelang lawan Nabi. Itu tah. Nah, amun itu alam nih mengesahakan siaran tentang Allah, min tajallihi, tajalli Allah, nampak kesah Allah alaiha di atas akwan tadi, bisifati zuhur, dengan mengesahakan Allah itu ada, Allah itu nyata, ceritranya nampak. Datang di mana tadinding, maka kesah nampak, maka kesah nyata. Nah, fakaifa takunu, bagaimana bisa si akwanu tadi hajibatan lahu ta'ala, jadi dinding bagi Allah Ta'ala. Nah, jadi puji Allah, imbah memuji pang kagum lawan Allah, imbah kagum pang, nah, ada tahapan-tahapan sampai kepada belajar mengerti, belajar mengerti, belajar mengerti. Jangan lagi betakon kenapa, ada apa, kada papa, tuh kayak itu aja sudah. Nang jikir urang bahari ya. Kenapa? Ada apa? Ah, kada papa. Nah, itu anak turun rumah. Bismillah. Apa? Kenapa? Ah, kada papa. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sut turun, selamat. Nah, itu jar urang bahari. Kada nang bismillah, amantu billah, tawakkaltu alallah, ranjahnya oleh motor. Nah, urang bahari-bahari itu pina mululu aja. Tahu di manakah hadisnya, kada tahu jua pang nang itulah. Tabbat yada, ya kayak itu aja. Waktu handak manabat iwak nih. Buhan perumahan tahu tak? Handak mangurung iwak, manabat. Tabbat yada Abi Lahab. Takurung iwak. Handak maajar muha urang hancur, alam tara kaifa. Tahu hadisnya di mana, Qurannya di mana, kada mangarti jua ulun. Sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, tujuh lurung nang dahulu. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Empus ya. Apa itu doa pelongsor? Oh iya. Ayu ikam sangkalang sangkaling aja jikirnya. Sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, tujuh lurung nang banyak bulu, barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Entus tus entus. Minum ya. Tak dasar keluar, mendusur keluar. Dipadahakan pang jalannya nang banyak bulu tuh. Allah, Allah. Mudahan, mudahan kita anu jangan lagi pusang-pusang, itu adalah pusang. Dilihat kada nyaman, dirasa kada nyaman, digaduh maginnya. Nah, kaifa yatasawwaru pulang an yahjubahu syai'un wa huwa azharu min kulli syai'in. Bagaimana bisa terdinding Allah, kesahnya tuh kada kelihatan kesah Allah, padahal dia lebih zahir dari tiap-tiap sesuatu. Jaka batu tuh penggonolnya, nang lain halus, maulah nang halus mendinding nang gonol, asa kada madahi. Aturannya nang gonol nih nang kelihatan, ya Allah. Nah. Ya kah? Nang kaya nih di masigit nih nah. Ini kan hambal, kelihatan kalo. Nah, kelihatan hambal karena cahaya. Berarti cahaya lebih johir dari hambal. Kenapa lebih johir? Cahaya biar kadada hambal kawa aja mencungul. Hambal bila kadada cahaya kadap. Berarti siapa nang lebih johir? Cahaya. Nah, saking johirnya cahaya, waktu kita melihat hambal kada keingatan ada cahaya. Padahal si cahaya ini nampak di hambal. Jaka kada cahaya, kada cungul hambal. Ya lah. Bah, kada gagampangan. Di rumah toh, tan guringan dua laki bini, pajah lampu, hilang bini. Berarti kan lebih johir cahaya daripada bini. Artinya lebih johir, ujar dalam ilmu IPA bahari, cahaya itu biar kadada yang lain bisa aja dilihat. Adapun nang lain bila kadada cahaya kada kawa dili, berarti nang lebih zahir cahaya. Nah, misal, Nah, jadi waktu bang pacah kada. Ya jar nang laki, lakasi nyalai lilin, tangkap langsung cucu. Aduh, jar nang laki. Mirip lawan lilin pang, cuma kada batali itu aja. Aduh. Mirip. Nang bini kada balilihat jua. Tahu ja lilin tu putih. Pun laki seorang lutung. Padahakan lilin dasar. Istilah jua nang menyucul. Allah, Allah. Nah, iya. Jadi, ini nah kaya undangan nih kelihatan, kitab kelihatan. Kadang-kadang kita asik dengan kitab, lupa dengan cahaya. Padahal cahaya azhar minal kitab. Lebih johir dari kitab. Nah, sekarang kita dengan Allah. Allah kadada kita, ada sidin. Kita mun kadada Allah, kadada kita. Berarti kita ini biasa, nang bujuran johir Allah. Nah, kaya mata, nang kaya cahaya tadi. Nah, berarti Allah azharu min kulli syai'in. Lebih jelas, lebih nampak, lebih nyata, buktinya lebih. Mustahil Tuhan ada bandingan lah. Ini sekedar bahasa yang harus dibahasakan. Artinya datang di mana tadinding, datang di mana kada kalihatan kesah Allah. Allah itu malah semenyaan bagantung lawan inya. Inya kada bagantung lawan siapa-siapa. Seperti matahari bagantung, apa, cahaya urang bagantung lawan inya, inya kada bagantung lawan urang. Nah, cahaya lebih zahir daripada semua benda. Maka am, dengan berkat cahaya, maka ikhla johirlah tiap-tiap sesuatu, nampaklah tiap sesuatu. Jadi mun dipikir-pikir, bungas tu karena cahaya. Coba hilang cahaya, mana lagi bungas? Kadada. Pacah lampu. Lihatlah lawan bini lagi. Kadada lagi sudah. Apalagi bini hirang badahulu jua sudah. Mungkinnya. Li'annal wujud azharu minal adam. Karena kalau dibahas antara wujud dengan tiada, itu ada lebih nyata daripada tiada. Ada itu temenang pada tiada. Sedangkan Allah itu ada. Yang lain dari Allah kisahnya kadada. Berarti nang ada lebih menang dari yang tiada. Kenapa nang tiada kawa mahalangi lawan nang ada? Nah, jadi ya mudah-mudahan dahan kita nang bungul, tambuk, nang tedinding ni, mudahan diampuni Tuhan dosa. Jadi duduk di sejadah kah, di apa kah, tasbih aja nah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Santai, apalagi bubuhan nang di Gambut nih duduk di belakang rumah. Nah, cengangi pehumaan, pehumaan urang. Nah, ya Allah, maginnya betauhid. Ni pehumaan urang, ni sungai urang. Nah, nang seorang diamini rumah urang jua menyiwa. Jadi santai aja hidup tuh, urang aja tarus. Ya nang kada sing bayaran rumah siwaan. Jadi hibur, hibur hati, hibur, jangan disakiti. Apa cara menghibur? Mengerti, mengerti, belajar. Mudahan, mudahan. Ini larang pada dunia dan isinya kan. Bujuran tak? Bahkan surga dan kenikmatannya kalah lawan satu kata makrifat. Kadada yang melebihi dari makrifat. Bahkan surga yang telah disegerakan oleh Allah di dalam ini dunia adalah disebut makrifat. Makrifat ini melebihi dari surga dan kenikmatannya. Ayo, ikam. Jadi siapa kada dapat di sini makrifat, kada mungkin dapat surga di akhir. Apa cirinya makrifat? Min alamatil jazmi as-sukun. Ranai, kada gerunum-gerunum. Nah, mudahan, mudahan. Yang tapi menggerunum, kalau pina teguyang dahi seronganan jua. Tanah. Behuma tanam. Ya Allah, baca surah Waqiah kah dulu setuntungnya. Ya Allah, nyar betanam atau sambil menanam baca Waqiah. Nah, ya Allah, mambil berkat surah Waqiah. Ya Allah, siapa nang menumbuhakan? Allah. Nah, siapa nang mendatangkan banyu? Allah. Belajar, no, tanam anak banih susun besap, ya Allah. Nah, cengang. Mudahan pian mau Tuhan yang menjulungi rezeki. Nah, bilanya kabul, alhamdulillah. Bila kada, sudah ai. Belajar mengerti nang ngaran pian nah. Hak-hak pian, terserah pian ai. Handak betampai pian, handak membari pian, handak kada pian, lajari ulun mengerti. Ujar lagu, ajari aku mencintaimu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mau makan, ingat kamu. Oh, iya. Mau tidur, ingat kamu. Oh, iya. Allahumma salli wa sallim. Kenapa? Siarannya ini biar bapijim telinga mendengar. Ayo, bapijimnya telinga mendengar, babincalak pulang kan. Masya Allah, gitu. Allah Akbar, la ilaha illallah, gitu tuh. Kurang asik dah. Tapi santai aja bubuhan pian nih lah. Bejiga. Subhanallah. Nah, kurang ini jam dah. Aduh, majzub nang mana pulang ini. Santai aja. Insyaallah, insyaallah. Duduk di pelataran, nah, duduk di belakang rumah atau di muka rumah, kena mereng syariat. Tasbih di tangan guru ai, nah, tasbih di tangan. Oh. Baca salawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, urang lewatan, sallallahu. Sekalinya mbah ke rumah mandi wajib. Pengajungan. Jangan, jangan di belakang rumah aja, di belakang, di gambutnya di belakang tuh kan perumahan apa, tapi melihat orang, mun di luar berbahaya, sepeleter menyeraput. Udah di belakang, bilanya di belakang pina camuh jua, duduk di rumah aja sudah nah, kulai nang apa kan nang dikulai. Tasbih kan nang dikulai ya kalau nah. Sangu, bila di sini asik dengan Allah, di sana kena nikmat dengan Allah. Bila di sini bahagia dengan Allah, di sana akan senang dengan Allah. Bahkan surga yang diberi Allah melebihi dari segala-galanya. Dan inya pun jaka kawa kada usah di surga jinya, usul asal ulun pian ya. Mohon. Surga bukan ulun, bukan masalah. Mohon. Ulun jinya surga tuh kada masalah, ulun masalah tuh pian. Mudahan kaitu. Hati itu begama tuhuk sudah dibunguli oleh hantu. Hantu bungul nih. Bungul tuh hantu, alahan bada hantu. Nah, inya membunguli kita. Kalau manusia membunguli kita, manusia pintar nih bungul, kawa membunguli kita, han bungul mana kala. Tasbih jangan dilapas. Bila kada katuju kopi jangan dipaksa. Minum kopi. Nah, lawan duduk lawan urang saleh. Duduk lawan urang saleh ini setumat aja tuh sama memecah anu dunia 70 kali tuh beribadat siang dan masih taharat duduk lawan urang saleh, karena pengaruhnya urang saleh ini menimbulkan cinta akhirat. Amun duduk lawan bubuhan dunia, wassalam. Mudahan jangan takawan lawan bubuhan dunia. Apa arti bubuhan dunia? Bubuhan yang hatinya merasa kurang. Itu buhan dunia. Buhan dunia itu bubuhan yang hatinya merasa kurang. Bila hati tuan guru kah, pejabat kah, manusia umum kah, bila merasa kurang, tu urang dunia. Iya, nang lalu haga tarus nih. Nah, kada mau ampih, haganya kurang. Diulu-ulunya oleh dunia haga. Wah, kada mau dapat. Kaya apa? Rasa kurang tarus. Jadi bilanya bubuhan guru nih lah dapat gaji sebulan, maanggap kurang buhan dunia ta. Bujuran. Kada bujuran, itu dah bujurnya. Jadi harusnya bubuhan guru-guru ni beucap, mbah dapat gajian sebulan, makasih ya Allah labihan. Biar encaan bependernya. Fa illam tabku fatabakau. Nah, ini kada, ya Allah, kurang ya Allah. Apa nang ditukar ja Tuhan? Makan iwak arwana lah nyawa. Lawan lohan, cocok ai setumat habis duit. Iwak lohan disanga, arwana disanga. Gaji pesantren misalnya 3 juta jua sebulan, arwana 5 juta, hutang 2 juta. Nah, nang jadi guru-guru di pesantren kada bulih bepadah kurang. Labihan bisa ai. Itu ukuran. Jadi bila tang dibari gajian, labihan. Walaupun hati lagi kaya hayumu. Asa gatal. Hayumu, kalau hayumu tuh kaya hayumu. Asa geranyaman. Biar aja tapi dilawan. Mati dalam perjuangan syahid. Hatan perang, jadi jar nafsu kurang. De, ja kita. Kurang, dustai nyawa. Datang di mana kurang? Kada. Padahal utaknya ada jua pang bapikir. Nya nang ngaran bajuang, bajuang, bajuang. Anak tamakan hoak sudah. Anak tamakan hoak tapi karas. Kada, ja kita. Labihan. Labihan ja kita. Kancangi terus. Karena apa? Kita lawan nafsu wajib sengaja. Bisa. Nah, labihan. Labihan. Talambat sedikit aja, tanggal 1 belum keluar gajian, tanggal 2 ramai. Sangka baik aja. Mungkin pimpinan handak menggaji labih. Labih tanggalnya. Labih tanggalnya. Mbah aturan tanggal 30, ni tanggal 2 berarti labih loh. Kenapa lah? Aduh, jangan tumbur. Ya Allah, guru pesantren supan demo. Demo tentang gaji, supan. Minta naikakan gaji. Ya Allah, oh, demo buhan pesantren. Lawan pimpinan, kami minta naikakan gaji bulan ini jua. Bila kada dinaikakan, kami ampihan. Sian pimpinan. Kada makan 3 hari kasian. Mikirakan handak diampihi guru kadadaan. Kada diampihi duit kadada. Ya kasian menggaris-garis di pasir nah. Purun aja lah melihat pimpinan nang kaya itu. Sian. Jadi guru paling ngajar di pesantren tuh gajinya sudah menyeraput, turun mulai rumah iwak ja memintakan ampun. Nah, apalagi di Gambut. Berapa iwak nang memintakan ampun? Mulai iwak papuyu, iwak sapat, iwak haruan. Kenapa jadi sebertan iwak ni memintakan ampun lawan guru-guru? Karena guru-guru ni nang menyelamatakan iwak. Kada boleh meunjuni uma lawan abahnya selama anaknya ada. Terpelihara buhan iwak. Terima kasih ja iwak kami. Jaka kada guru-guru menyampaikan kami ini yatim piatu. Kadada bisi abah, kadada bisi uma, maka musuh banyak. Bila sudah haruan kada baabah, kada bauma, camuh ham sudah sapat mahantup, papuyu mahantup, ular sudahnya. Ada kami mun masih ada abah, ada mama, ada jua perlawanan. Cuma abah kami ini penyangitan. Ih, kodok aja begarak dihantup, kada tahu kawat di dalamnya. Aduh, nah barakat guru-guru selamat iwak. Lalu ai no hattal hitan fil ma. Iwak di dalam banyu memintakan ampun, gajih napa lagi? Kita mati kada berdosa, surga am sudah. Biar kada ke surga. Kada sing dosaan mati itu cita-cita paling tinggi sudah. Ya Allah, ulun mati jangan terbawa dosa, sebigi-bigi dosa ulun jangan terbawa. Ma iwak pulang nah bemajelis. Memintakan ampunnya nah. Ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Ada lagi pulang malaikat tumbur di atas sampai daur. Lihat di pang Jibril ya Tuhan. Apa tuh pina tumbur? Daur. Sekalinya malaikat mengguruh kaya wanyi. Baucap seberataan, kami kada mau ampih mun kada pian maampuni lawan urang nang sedang mengajar. Oh, itu ja kah jar Tuhan, kada usah betutumbur ah. Kada usah betutumbur, SMS gin kada balas jar Tuhan. Iya, kada usah betumbur-tumbur. Apalagi malaikat mintakan ampun. Masya Allah, tiap langkah pulang dapat pahala. Masya Allah, di surga kena. Nah, gaji sudah cukupan pulang, misalnya 3 juta sebulan, sehari berapa tak? 100 ribu lah. Rokok, rokok daun. 100 ribu makan bisa mencukup-cukupakan. Nah, baras behuma, dahanu ada santri nang mambari jua pulang. Ngajinya nah, santri ni pintar-pintar wahini. Nah, bari baras, bari iwak. Nah, napa lagi sudah? Tesbih ja lagi di tangan, diapai jual. Mengapa? Nah itu, baik duduk lawan orang saleh. Orang saleh orang yang merasa cukup dan labihan. Orang dunia orang yang merasa kurang. Tuh siapa aja itu orang dunia. Masya Allah, Masya Allah. Jadi, li'annal wujuda azharu minal adam. Ala kulli halin, kada kawa melawan ada lawan tiada. Ala kulli halin, menang wujud daripada tiada. Bujur kah? Itu sudah pasti. Nang kadada lawan nang ada, menang nang ada. Sedangkan Allah ada kisahnya, lain pada Allah kadada, berarti kadada nang kawa mendinding kisah Allah Ta'ala. Mudahan, mudahan. Tasbih, puji Tuhan, Masya Allah. Kena pulang bini memuji Tuhan, anak memuji Tuhan, ya Allah. Kena setutumat baca Quran, kena mangasidah, umur. Anak pulang suara bagus, napas panjang, Masya Allah. Nang uma ni, oh, enggak mati lawan abahnya. Yang sadang dah. Sikung berhasil sudah. Sadang ai dihalusi pulang. Jar nang abahnya, ayu ai bakaraut. Nah. Napa ada lagi? Muncul pulang wali kedua, ya Allah. Handak membanyaki wali ja niat betutu itu. Nah, atau handak mencari wali. Lima dah anak kada nang jadi wali, mudahan nang kaanam jadi wali, tutui pulang. Lahir nang anam setengah wali. Tutui pulang bini kalau pina wali nang sampurna. Nah, jadi uyuhnya betunggangan kada sia-sia. Ya Allah, uyuh lapah, pinggang sakit, mandi dingin. Belum lagi awak rengkot. Tapi hasilnya wali lahir, oh, kada apa-apa rengkot belakang. Rengkot kawa disandang, anak wali. Beuh. Mendangar anak wali, mendangarnya aja kan sudah nyaman, apalagi di surga kena, bah, masuk pian ke surga, jinya, ma, masuk pian ke surga. Anak wali, kan hasil unggatan. Jadi rancaki ja maunggat. Jangan takutan, urang bahari anak 12. Ada nang 20 anak jerijinya. Jangan takutan, tutui ja. Siapa guru nang memberi makan? Allah Ta'ala. Wahini guru ai kebutuhan banyak. Kada sebuting ja. Jangan ada rasa kurang, apa nang ada kulai. Dapat duit, syukuri, anak 15, duit 15 ribu, berarti berapa? 1000 seorang, gampang. Engkar pisang. Pisang apa? Pisang paling halus. Pisang apa ngarannya? Nah, pisang mahual. Allah, Allah. Nah, makanya, nah, Rasulullah seminggu kurma sebigi ja dikucup, dikucup. Nah, julung ke bini. Itu Rasulullah, ujar. Nya ada-ada aja, nya handak menyangit tuh ada-ada aja. Pian nih nyaman ai nyuruh ulun sabar, sabar, sabar. Rasulullah anu kurma dikucup sidin, julung ke bini. Itu Rasulullah, pian nih Rasulullah kada, tuan guru kada, artis kada. Urang pahumaan kada suah sembahyang. Maka dasar bujur. Cocok aja bini bemamai. Aduh. Iya kalah. Nah, 9 hari nitu aja nah. Santai ai. Ranai aja. Sampai adakah makanannya Nabi, kadada jar Nabi nih puasa sidin. Hah, kada membalik rinjing dah. Dah. Amun pian tuh sudah kada kawa nukar baras lawan bini, nukarkan iwak kada kawa, kada usah batakun lagi. Adakah makanan hari ini? Nukar ja kada jar nang bini. Betakun pulang. Kada usah, basasabar ai sudah nah, beranaian. Santai ja muhanya, garing, baubat. Bila kadada ubatnya, begegantian maurut. Mati, patak, kada bangangalih. Urusannya tuh selesai. Jangan bikin tumbur. Balalawas di dunia nih, kaini jua. Hidup nih mun kada hidup, mati. Antara dua aja, kita jangan takutan hidup. Bila wani hidup, wani mati. Hidup wani, takutan mati. Bahaya. Bujuran tuh bebahaya. Mun ikam dikabulakan Tuhan kada sing matian, ikam seronganan ja lagi batinggal di sini. Urang bulikan berataan, ikam seronganan kada rami jua. Nukar iwak kada ada nang bajual, nukar rokok kada ada nang bajual, apa nang diisap? Hah? Bila wani hidup, wani mati. Isuk jar Tuhan mati, wahini jua tuh. Nah. Apa? Mati bagi orang saleh kayak guring, setelah itu bermimpi. Kayak itu aja tuh. Dipindah ke alam. Jadi guring, berpindah mata. Nyaman lah. Apalagi mimpi, mimpi nang bagus-bagus pulang, mimpi jadi orang sugih, mimpi banyak duit, mimpi ini, mimpi itu. Berpindah dari guring ke mimpi nang bagus, hakun banar. Ini mati, memindah dari dunia nang sakit kepada nang nyaman, kada hakun. Hadang dulu, apa alasan? Ya Tuhan, unda pindah nyawalah ke alam yang penuh dengan kebahagiaan. Anu kekena aja Tuhan ini dulu ya. Ada apa gerang di sini, ada apa? Rami kah tumbur nih? Tumbur nih rami. Dunia nih seberataan tumburun. Keadaannya maukon. Nah, urang-urangnya oon. Orang dunia nih. Siapa aja ikam nang merasa dirinya kurang aja rezeki, kada cukup lawan kurang, itu orang dunia dan itu orang nang utaknya kada waras. Ngalih mengawani orang nang utak kada waras. Sian. Orang gila tuh digaduh, bisa-bisa nang sehat jadi gila. Ih, nah jadi bakawan lawan orang nang merasa kurang aja terus. Duit sudah 750 triliun. Kurang jua aja. Itu 750 triliun tuh hari-hari makan arwana ya tuh ada habis duitnya. Arwana sekong, lohan sekong, sanga. Nasinya nasi nang pelarangnya di alam semesta. Lah, nasi apa pecari aja. Makannya hari-hari. Banyunya aja seteguk aja se-M. Ya. Mbak se-M sekali minum maksudnya tuh. Mudahan kita lah manyukuri, mamuji lawan Tuhan. Mudahan asa tabuka hati sudah kaini kah hidup sebenarnya. Surga itu sudah nampak, kita nang kada memasukinya. Surga itu sudah jelas, kita nang koler memasukinya. Masya Allah, Masya Allah. Wali anna dhuhura dzatiyah, dan sesungguhnya nampak yang asli yang kada bergantung dengan apa-apa, aqwa minal ardi, lebih kuat dari yang adanya bergantung lawan apa-apa, disebut zuhur ardi, zuhur yang mendatang dudi. Artinya munnya bergantung lawan orang, adanya tu lemah. Amun adanya berdiri sendiri itu aqwa, lebih kuat. Artinya yang nampak kisah Allah, bukan kisah yang lain. Itu maksudnya. Wa zuhural mutlaqa aqwa minal muqayyad. Nampak yang tidak bergantung apa-apa, ya disebut mutlak jua, aqwa minal muqayyad, itu lebih kuat dari yang bergantung, sama aja maknanya tadi. Wal daima aqwa minal munsarimi, yang terus menerus ada itu lebih kuat daripada yang ada tapi imbah tu hancur. Nah, itu jelas. Nah, jadi mudahan kita jangan tadinding. Amun tadinding, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan bulik dari majelis, hati tenang, hidup nyaman. Pokoknya jangan tapi lagi banyak behutang hidup nih. Apalagi wayah ini pulang behutang bayarnya labih. Urang carii pintar ai, nang behutang sejuta bayar 500. Carii, carii. Yalah, bila ada padahakan lawan aku. Aku gin dulu behutang. Ya Allah, ini behutang sejuta, bayar 500. Karena sesungguhnya dunia harus melahirkan akhlak, bukan dunia menghapus akhlak. Dunia ini melahirkan akhlak. Kita sugih, makani fakir miskin. Kita sugih, hah? Biayai fakir miskin. Dunia melahirkan akhlak, bukan dunia menghapus akhlak. Behutang sejuta, bayar 1.500.000, mana akhlak? Oleh karena itu, kada boleh. Di mana kada bolehnya? Akhlak hilang. Akhlak nih hilang. Tapi kita nih hakunan bebungulan jua. Jangan, janganlah, pokoknya sandang aja. Lebih baik menyandang lapar daripada menyandang hutang. Bujuran enggak? Bujuran. Bila sudah kada bebaras, bulit-ulit aja di padang saruan. Kalau pina disaruani urang. Bila urang kada menyaruani, ke tengah acara kuciak nyaring-nyaring, "Biawak!" Keluaran urang bertahan. Ya lah, jadi ja tuan rumah, kada ada biawak, ah, masukan bertahan, nah, tabuat dan bakuciak tadi. La ilaha illallah lah. Nah, mana behuma, bila ada urang mehutangi, jar inya, nah, unda mehutangi nyawa, tapi syaratnya nyawa harus menjual lawan unda dan harus murah, kada usah diherani, itu urang kada baakhlak. Aturannya, bilanya petani-petani nih kekurangan duit, pian berapa perlu duit? 30 juta, sini. Nah, 40 juta. Nyawa bila kawa bayar, bayar. Bila kada kawa, berelaan. Bahari itu disiwaraakan, ditanggung jawab oleh nang behutang. Nggih, ulun bayari kena, kancang nih handak membayari, wayah ini hilang sudah. Suarakan ja kaya itu. Nah, ini nah, 40 juta nah. Nyawa 30 kalau perlu, ini 40 nah. Bila kawa bayar, bayar. Bila kada kawa, ha? Kada usah dibayari. Nah, mulai wahini ulun bapadah kada kawa bayar ja. Dunia meruntuh akhlak. Harusnya dunia membangkitkan akhlak. Harus. Harusnya. Harus. Dunia maulah masigit, nah, bagus. Dunia maulah langgar, bagus. Dunia membentuk akhlak, bagus. Ni dunia meruntuh akhlak, hadang dulu. Hadang, hadang. Bujuran telaah aja. Lah, ni nang di desa-desa nih. Bila ada nang handak mehutangi sejuta, kena bayarannya, ha, nyawa harus menjual baras di bawah pasaran lawan unda, utangnya ulun. Dosa gen, yang diherani nih nggak kayak itu tuh. Behuma, behuma aja. Kada duitnya ulun guru aja. Kada usah behuma. Usah behuma. Seorang istri, kalau suaminya mau mencari pekerjaan, suaminya dipesani oleh sang istri, "Wahai suamiku, Silahkan kau cari pekerjaan. Tapi dengan syarat, tolong pekerjaannya yang halal. Kenapa? Ulun reda menyandang sakitnya lapar. Tapi jujur, ulun kada sanggup menyandang sakitnya banaman api neraka kalau pian menjulungi ulun nang haram. Ulun di dunia pian julungi duit, makan ulun, kada lapar, kada haus, menukar apa aja kawa, oke. Tapi di akhirat ulun menyandang neraka, jangan suamiku. Biarkan ulun menyandang lapar bersama pian di dunia, asalkan di akhirat ulun jangan menyandang neraka. Ni bini nang bidadari sasat ya ini nih. Bidadari nang kada sawat naik ke langit. Dikawininya oleh orang Gambut. Dosanya, biar aja kita kada ulun jua lapar, pian lapar jua. Sama aja. Mun magun-magun lapar jua, kita mun ada ja kawan rami ja. Jakanya saronganan selesma kada apa-apa, nih sakampungan jua selesma kada apa-apa. Santai aja hidup tuh. Munnya kada beduit kada makan guru ai. Jangan bepikir makan. Kada kawa jua makan bepikir makan, siapa nang bungul? Maka tuan guru membarisi kitab kawan nang ini kada kawa memikirakan lah. Duit kadada, baras kadada, bapikir makan, siapa nang bungul? Jangan bapikir makan. Kenapa jangan bapikir makan? Babarasnya kadada. Duitnya dada, udah hebat aja. Apa nang dipikirakan? Ya kada bapikir makan tuh pang. Sudah, Nabi ja baucap, aku puasa. Artinya Nabi bapikir kada makan. Kan kaya itu lah. Sudah ai nah. Juhur, ada urang maantari sup panas-panas. Jadi jar nang bini, abahnya, ni nah sup panas-panas dua rantang, ah pacah aku puasa jar sidin. Allah. Beloloco ja hidup tuh kada usah bepusang-pusang. Urang pusang tuh bakawan lawan musang. Mudahan lah, doakan ulun. Ulun doakan pian, kita sama-sama. Ulun bukan Tuhan, pian bukan Tuhan. Kita sama-sama perlu Tuhan. Tapi kita handak seperti itu. Kita minta lawan Allah, mudahan Tuhan memudahkan, menyamanakan urusan seperti itu hingga nyaman. Kenapa Allahnya ini nyata sudah, tinggal dimengerti kada, dipahami kada. Allah, Allah. Kada kawa guru ai jar kada behutang nukar kendaraan. Kada usah. Besapida. Sepeda pulang guru ai kada kawa bisi ulun, duitnya denda. Bejalan. Urang bahari pang. Mana? Cel, saruan, dua tikungan, lima pal, dua tikungan. Lima pal. Wahini coba saruan lima pal bejalan. Mau ai saku guru ai bulik membarakat. Mbah misi parut nang kosong sampai ke rumah. Urang bahari bejalan aja, bejalan aja. Nah, lawan payung, bahari kada jua payung, akal urang bahari pintarnya supaya tangan kada lapah tanggui. Tangan kan kaya ini ja ya Allah. Amun payung mengikuti kaya ini ya Allah. Nah, mun tanggui nu liput. Kaya film ninja tuh pang. Binian lewat betanggui semuanyaan. Jangan. Arat sesisiwiti kuitan sekalinya. Kada pinandu kuitan lewat urang betanggui. Dimapa lagi nih, mudahan sebagaimana Allah senangkan kita di dunia, Allah senangkan kita di negeri akhirat. Ya Allah, Engkau Maha Kuasa, ampuni dosa dan kesalahan kami, ampuni segala kekurangan kami. Jangan sampai kami meninggal membawa dosa dan maksiat. Engkau Maha Pengampun, Engkau Maha Penyayang.